Sarika Joto nono tini belai khe kwsango saise male tamasa kwchangkha phungo bo kisa watui phai thangjak ba kwchangmani mar hingke tini ang belai ase kok saya tangye hingke tini ang songmani phunuknai tini tangye jani ang wahan chana muchungo hingke aboni bagui wahan pairijak norok naitongdi ani wahan songmani no joto no to songna rungo songna rungya yatobo jani jani kaisa songmani tamsanai juda juda tongo hingke ah juda ni bisingo ani abo potsa aboni bagui norok naitongdi chuya sak.